L'orage, donc. Descendant à la nage l'escalier de l'orage, je glissais mon ticket, périmé de bonheur à basse pente, usagé d'un nuage boudeur. Le soleil remuait sa chaleur de la lave, circulant dans mes veines et calcinant mon cœur. Une machine roulante me prit alors en otage, rejetant, hoquetante, tel un monstre bavard, les énergies broyées par l'usure méthodique d'un quotidien suçant la moelle substantifique, avalant la beauté tout autant que l'espoir. Et malgré la tempête, je me lève debout et tiens droite ma tête au langage des coups. Je nageais comme je pus, aspiré par le ciel qui soudain souriait, comme on le voit parfois, sur les sourires figés de déesses de miel en feuilletant tranquille les magazines froissés, où s'échouent les photos des princes ou des rois, des princesses, enfin bref, des rêves fabriqués. L'orage bouillonnant s'étant un peu calmé, en marchant à l'envers, je crus voir le passé. Alors je m'allongeais pour glisser sur la pente d'un voyage sans escale vers l'essence du rêve. Un tunnel voyageur traversa la lumière, une voix de crapaud annonça le silence. Un train s'arrêta, se déclarant en grève. Une nature sauvage me vendit sa tanière pour aller voir ailleurs des terres en sursis, comme d'ailleurs je sentais que je l'étais aussi. Les caresses trompeuses racontaient une histoire qui pouvait ressembler aux amours enfantines que l'on a oubliées au fin fond d'une armoire. La mémoire est bizarre et parfois elle patine. La tempête se retire, digérant ses victimes, l'orage est fatigué, et je compte, debout, le nombre hallucinant de mes blessures intimes. Je n'étais pas couché, je n'étais qu'à genoux. Dans la salle d'attente d'un service d'urgence, un moribond soudain se jeta à mon cou, criant, désespéré, que l'on donne leur chance à la génération qui viendra après nous. Personne ne comprenait, mais moi, sûr, je savais que demain est malade derrière une belle façade.